Tšau sõbrad, tänan kolimine. See on meie kogu mainevara ja me üritame selle pista nüüd siis siia väikses autosse. Again. Teist korda juba. Aleksander, mis sul seljas on? Pidžaama. Sa oled uues pidžaamaga või? Miks? Ma tahtsin olla. Nii et soovige edu. Läks valutumalt, kui me ootasime. See läheb siia sinu tooli juurde. Kus me oleme? Meie uues kodus. Kas see on mulle lasta sõita sinna? Kas see on meie tuba? Ma tõsine, saame hüppata. Ja magada. Vaatada, vaatada telekon. Vaatada telekon. Magasin, istu siin. Tere hüüle. Ja täna vaatame Retule ka võtta just plekud ära. Siin saab piksida, kakada. Tere hommikust! Täna meie esimene hommik uues korteris. Pidime ära kolima, sest meie vanas korteris sai üür otsa. Kuna see oli võetud läbi Airbnb, siis tal tulid uued üürilised. Selles korteris me saame nüüd olla kuni mai lõpuni. Ja kuna meil on üks eraldi tuba, siis me otsustasime, et me paneme selle tuba Airbnb's üles. Link on all. Meil on telekas, meil on suur valik DVD-sid, suur köök, isiklik trepp. Meil on rõdu 1, rõdu 2. Aleksander. Pehme voodi, oma vannituba. Nii et kui te tahate kevadist väikest puhkust, siis tulge meile külla. Tšau!